Ere mazé tuáñra yó cér asé to, manúic moredde, kemor bútore, tuáñra beggún join asóle. Ansare mari no félaibolla, furai félaibolla. Ar lamba hoide añí hoide hás doma. Añára bicí lamba, goddar ókkolore beggúnore samaiya óiye, katel ókkolore beggún Ansare furai félaibolla kucíc goredde. Añí hoidde hás dom. Training dilo, magir fuain ókkol, munafek ókkol, beggún munafek de. Lahanatullahi alal kazibin ókkol. Ek bái RSO, arek bái ARSA ARSA goribo. Yá ek kam goró. President hamma tuñí gosí loi félo. Kengor? Tuáñra kemor mazé gosí loi félo de, gosí loi félo de. Kemor mazé gosí loi félo, ar mata no foribo. Tuáñra zañte girós, gosí loi félo. Ar ki matiba? Át kari félo. Ki goriba asé gori félo. Pasport tasport kari loi félo. Joto alar mare Harune sudo. Joto ala Harun sorakkur. Harune sudo. No sudo de honikka nai to. Murukku, kolomala ókkol, beiman ókkol, lahanatullah ókkol, kuffaror loge dol bano. Kufur ókkol. Tuáñre hoiyí de niya. Tuáñr nam dóri, tuáñre dóri de hoidiya. Ruáingga ar lamba hoidiya, añí hoidiya hás dom. Beggún samaiya óiye, magir fuain ókkol, zenar fuain ókkol, sorakkur ókkol, goddar ókkol, kuffaror dalal ókkol. Allah laanot. Samberaiya, goddar ókkol, anikka ókkol, Allah sali koli, koli ókkol, beiman ókkol. Toré sibi dóri fua diya. Hotá bair gora de. Saiyó, añára yó lati mari no fariba. Fariba. Goddar ókkole zeb boijje, fet boijje bade ki sent goijje? Halar fuain ól, héra suddir fuain ól, magura ól, suddir zalem ól, suddir katel ól. Katel ókkole, beiman ókkole. Beimani gorí diyé gela, akéri mazé beiman ói zagói. Borar gorí lahanot ói zagói. Allah lahanot fori zagói. Allah lahanot zare fore, íte duniyar fore mazi ure. Yá mani lo né? Katel ókkole, beiman ókkole, ki no gore de asé? Báiye dekén, báiye mare, zalem ól. Zalem ókkole, goddar ókkole, munafekor fuain ókkole, suddir katel ól, Allah lahanot fori zagói. Goriba ki? Lahanotor maincór buzí óile otometik dóni nai. Saiyó, maf gorí diyó. Ruáingar ar bicí lamba hoó de yián ar to mui yus gorón de. Kiyólla? Hono beiman, hono katel, hono munafek, hono londir fuain ól, hono beiman ól, hono goddar ól, hono kursi ola, hono lahanatullah ola, Allah lahanot, kiyó kissú gorí no faribó. ARSA-re kissú gorí no faribó de. Hono beiman, hono munafek ottí, hono ikkattí kissú gora no foribó. Goriba ei, Harun gorí félaiye. Hono dec, honikka, hono duniya ola kissú gorí no faribó. Beiman ól, munafek ól, katel ól, goddar ól. Buijjó né? Saiyó ar matta tuáñre hom buli hoiba. Harun dalal ól, tabber boi tabbe ól. Ki no gore de? Hon kolom ola. ARSA-r maa boinore gail no de de hon kolom ola asé. Training-or group ibátti. Gilani boliba, hallar fua hala. Kuttar fua cúor, cúoror zolomor Harune, Harune, ín Abu Nosolor nosol ókkol. Hókkore behók de magir fuain ól, katelor fuain ól, bácainnar maincór fuain ól. Anikka sóol, bácainnar sóol. Ruáingar maa boinore zena gorédde anikka ókkole bicí diriyor. Hálar fua hála anikka ól, tura sobor gor. Hálar fua hála anikka ól. Tura Ruáingar maa boinore zulumi gorédde bicí diriyor. 51 ottú loti, 1942 ottú loti, 1942 or age Ruáingar maa boinore zena goitto de anikka ókkol iya, e hálar fua hála anikka ól. Tura háilo, loilo. Cuddir anikkar foinol, cuddir kuttar zolomol, cuddir damara gurul, morozor maze fit bodde gaurol tura, cuddir maa gura maa andari cótol, hálar foin hála ól, kuttar zolomol. Ruáingar foisa loi Ruáingare kotol gorédde, Ruáingar foisa loi, Annota Lingko Sele Kolingor foinol, Bácainnar maincór fuzzí ól. Ruáingar foisa loi Ruáinga maredde, keén keén munafekor beiman ókkol só. Ettí foinna ókkol teri lingile, cuppi, cumni, cunni, cunni, dahái dedde. Kuttar foin cúor ól. Foisa hábai bade katelor foinol, okule Arkan óiye de ere katelor foin ókkol ade. Hándanir beiman ól, anikka sól, hékule citizen óiye, fulic boinne, piyada boinne, inore átot loi jihad goredde boinore, jihad goredde boinore, uggúa boinore ze luksán goijje, ítar fore Allah lahanot. Uggúa uggúa boinore ze ze luksán goijje, inor fore Allah lahanot. Duniyar fore faiba lahanot. Dóni nai, yián jihador rasta. Yián jihador rasta. Katelor fore katelor zaiba goi. E beiman ókkol, e goddar ól. 100 goddar ókkol loppa za, nica kurol arun, zena kurol. Jihador etlen no gore de, kolom ola, magir boinor ezzon nai. All in. All in. Misá hotá hoó. Misá hotá keén hoó? Hottí jihad gorí gile moton. Ruáingattú foisa lo, Ruáinga foisa lo, Ruáingar boinore dahái de. Allar gozob ól, kohor ól. Mariya fati banaiye hone? Katelor boinol, anikkar sól, anikkar bisol. Kam goró, kam goró. Kemor president, goromor president boni no fariba. Kintu kuale no dóre. Lamo kemot 1.5 lak toiyar goijjé asé de, ar 1.5 lak kemor bútore asé. Baáre asé 1.5 lak, redi. Koriyar lidar midar le, katelor foinol, beimanor foinol, lahanotor maincór, fuzziyór, bái, boin but. Koriyar katelol. Kam goredde inore kalar goredde beimanol. No buzila? Ettí zaile moton, tockol ettí zaile lagai de. Zenar fua dua inore kotol goró. Ar zare beimani goijjé de. Hoiracori nori giyé de kunna? Kunna? Dui nombor noilla de kunna? Suar mari mari nola dilo hozon? Duizon no? Beci asé. Zenar boinol. Lahanotol. Ine bóle ar mate jihad goribo. Ine bóle ar mate Ruáingattú maf saibo. Ruáingar maar fuainore kotol gorí bade matrar de. Bimbiyari bole amir bonibo. Bimbiyari. Ki? Ruáinga nicána edde fol ói zagói niki? Há? Añára hoói de, Ruáingar maar fuainor át beci lamba, kari felaiyum. Keba gore? Suddi córa kurol, suddi nica kurol, suddi zena kurol, suddi bormac ol, ture yó fotuwa dibi. Suddir Hindu bonnare soffa gore de beiman ol. Fotuwa di de. 94-ot hoddúr maijjol manúic? 2011-ot torár maar nehore aru banai hoddúr maijjol manúic? Cuoror zolom ol, juan de átiyar táken dagoi, aijjó ken dalali gore, Koriyar fotuwa in, hálar boin ol, fotuwa no dór mane ki? Ó hála ol. Cuoror moton ga. Fotuwa kiyá no dór? Gurúp bana banai. Kemor maze manúic marer, dahái der.